Horas marihita sa luhut na. Ama nami, ina nami na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Adorong sa mulai perminggot tadi menuguton. Tapauduk marohatta, tapasada marohatta, martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Masuk ma barisan prosesi. Tabigima Gori anak kota, anak sekolah minggu.
Tapuji matuhatta, mari mahita siya buku ide nomor 110 ayat sada rudi ayat tulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Parangon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue, marhite-hite salhut ulaw nadinggan. Oleh hamu ma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tu jolona marhite-hite olopolo. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalan abonar. Mauliate hudok hami ala di pabicar hohami Tuhan berita nauli. Namanodangi rohanami. Ai ala ni i ubah hutadahami ho dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami naing mangulahon lomo ni roham hami saliling dinguluon. Jalan naing martua hami bahenom. Say parbadiay marohanami marhite-hite tordim, jala pargugoy mahay mangorom hisap-hisap, dohot manggotapan roha portibion. Say palas marohanami manguluyho, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. La
Tabigi mahatan ni dibata, sikap ni patik di minggut sadarion, imana tersurat di Roma 12 ayat 2. Songonon ma di dok disi. Jala unang gabi sarobang hamu dohot portibion. Alai gabi ibaru mahamu dungmu bapikiran muna. Asa tau hamu manibangi lomoni rohani dibata, ima nauli nahinala sonna dohot na sundenggan. Ido sahatna. Atong rap mangidugu mahita tu adupan ni dibata, lau mangulahon na obar tu patiknai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na obar tu patikni. Amin. Tatopoti marusat tanagodang itu adupan ni dibata, martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan, para sirohan na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habang sahabadion mi, manopoti jalamang nenggukon dosa nami. Macay jut warsahi hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan namin narway. Dang huhaholongi hami ho siya nasa rohan namin, dohot nasa ate-ate namin, dohot nasa tuddi namin, dohot nasa gugu namin, nang dungan namin, dang dosod diri namin hubahik kami. Di bahani, tamado rimasanmu jala uhumam muhami tuhamatian saliling nililing nai. Alay na maporus mahami nuaing tu asin ni roham na gudangi, mangido siya nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi haming paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu nabadiyay. Ali Tuhan, say asi maroham dihami halak na dangulon. Amin.
Tapi gima hata baga-baga ni di bata taringot tu hasisaan ni dusata. Humokopita gabidu sadu ibana na suatu madadu sa dibahin di bata. Asa gabi hati goran ni di bata hita marhite-hite ibana. Hasangapun ma di bata na digijang. Amin. Tatangihon mahata ni di bata, turpuk epistel di mingguta, di minggu pasapul sadahon dung Trinitatis. Imana tarsurat di Pesalmen 34 ayat sada rudi ayat 8. Tajahama marsikat soreng. Ede sian si David. Uju nalalain ibana di paula di julu ni Raja Abimelek. Napalalo hohon ibana gabi budi ibana. Pujio kuma Jehovah sifat-sifat hari, saitong mapuji-pujiana di bagasan awan. Jehovah do di pertanggol rohaku, bigio ni akan ada ngolmai, jadi lasma rohana sida. Dongani hamu maau pasangapan Jehovah, rapmahita patimbulhon gowarna. Hulului do Jehovah, jadi dia lusiau. Jala di palua au sian akah hagogotok kusudina. Saya menatap nasida tuibana, jadi sihat maupun nasida, jalan nasuku patari labo hinasidai. Jauh-jauh do nadangolon gabi ditangihon Jehovah. Jala di palua do ibana sian hagogoton nasudina. Marsaro do suruani Jehovah, umaliang akana ibana, jalan di palua nasida. Ido sahatna, martua do akan atau mangihon hatani di bata, jalan nau peopsa. Amin. Maria
taha tidak ko maha porsiao tay, songon nahina tidak ko ninungata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman natin nubuhon ni si Maria, nagabi-gabia siya ton di porbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama te tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tuban muaturu dung ditanam, na mulak mangulu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lauhud du tu siam nurebata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di si may bana pay mamulak sugo tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di perbadia, jala adong sadahuria na badia, huri hatopan halak Kristen akan abadia, dohot dihasan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Mari demasian kor wikarik teksin, dudutian non kor paduan suara El Shaddai.
Majaha Tik-Tik. Shalom. Tabegema tikting di Uriata di bagasan mingguon. Tikting namaragam. Naparjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion. Ima minggu pasapulu sadaon dung Trinitatis. Nagabe topik ibadah di minggu ta sadarion ima. Ngolu naib baru di bagasan Kristus. Napaduahon ruas napida. Mamuka di minggu sadarion, nunga pidda gabe ruas ni HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, ima, keluarga Amang Ferry Asudungan Pakpahan, inatai boru silalahi si pakar, dohot dua dakdanak dinasida. Keluarga maringanan di Jalan Balap Sepeda Rawamangun, Najolo ruas di Wek, Jakarta Pusat. Napaduahon nunga pidda gabe ruas ni GPIB Philadelphia Bintaro sada doli-doli ima saudara Bona Willy David Marpaung. Alamat nasida Jalan Komplek Kejaksaan Agung Pasar Minggu Jakarta Selatan Najolo ruas ni Wik Jaksel Tolu .opat. Saya di pasu-pasu tuhata manasida di Huria Naib Barwi. Namangihut pertanyaan Wek. Naparjolo di Wek Jakarta Timur di Patupado pertangyangan di hari Minggu 11 Agustus 2024 pukul 10 sadawib di ruang Salomo. Tuan rumah keluarga Amang Poltak Malau Inang Boru Simanjuntak, keluarga Petrus Pasaribu Inang Boru Gultom, keluarga Ramses Simanjuntak Boru Dolok Saribu. Di Wek Karbela di Patupado pertangyan Wek di hari Jumat 10 Agustus 2024 pukul 10 siawib inganan di Gedung Salomo nagabe tuan rumah menjabui seluruh anggota Wek Karbela. Di Wek Setiabudi di Patupa di hari Jumat 10 Agustus 2024 masuk pukul 10 waluwib inganan di Gedung Serbaguna tuan rumah keluarga Nyonya Sinambela Boru Gultom dot keluarga Amang Wesi Tanggang Inangi Boru Sinambela. Pinangi doma tu ruas na tergabung di Weki Asaria Mandohoti pertangyangani. Namangihut pertangyangan Punguan Bethlehem Manang Jemaat Pangarato. Di Patupado pertangyangan Punguan Bethlehem ima di hari Jumat 23 Agustus 2024 masuk pukul 10 siawib tung simpulna inganan di ruang serbaguna lantai sada nagabe tuan rumah pengurus Punguan Bethlehem pinangi doma tu jemaat Pangarato nasomal pelayanan Manang Marminggu di AKBP Sudirman Asaria Mandohoti pertangyangani. Untuk informasi lebih lanjut, Boy menghubungi nara hubung nadong di lembar tikting tak. Namangihut kunjungan gereja ini di hari Minggu sadarion tanggal 10 sada Agustus 2024 Punguan Kor Hosana HKBP Sudirman Jakarta Patupahon kunjungan gereja ini tu gereja HKBP Paledang Bogor di ibadah manogot pukul 10 WIB Laos mamelehon ende pujian diuluhon inang situa Nyonya Rita Marheni Sihite Boru Simarmata dohot inang situa Nyonya Ani Pangaribuan Boru Sianipar. Tatangyakon ma asa di bagasan aipason akata anggota ni Punguan Korhosana dina Borhat dohot dina mulak sian kunjungani. Namangihut tikting namardomu Dewan dohot seksi. Dewan Koinonia, seksi sekolah minggu, latihan perdana ensemble sekolah minggu di Patupa, Minggu Sadarion, 10 sada Agustus 2024, mulai pukul 10 sada WIB
sahatu sidungna. Seksi AMA HKBP Sudirman Jakarta. Seksi AMA naik patupahon retret ima di hari Sabtu dohot Minggu pitu 1 September 2024. Inganan SGB Learning Center Megamendung Puncak. Pembicara motivator Dr. Andes Saud Sitompul. Dohot pembicara 2 Pandeta Dr. Franky Napitupulu. Pinangidoma tusude ama di AKBP Sudirmanon, asariama mandohoti retreti, molo adong sukun-sukun boima dihubungi narah hubung na adong di lembar acara ta. Dewan Diakonia, Seksi Kemasyarakatan, Mardomu tu Ari Peringatan Kemerdekaan Republik Indonesia na 70 Siahon, di Patupa Seksi Kemasyarakatan, diurupi Dewan Koinonia do upacara bendera ima di hari Sabtu 10 Agustus 2024. Waktu pukul 7.30 WIB, Inganan halaman gereja HKBP Sudirman Jakarta. Kegiatan upacara Hari Kemerdekaan, senam huria, perlombaan tuyana kota sekolah minggu. Masih sian wik diakonia, seksi kesehatan, imunisasi, Mardomu tu pekan imunisasi nasional 2024. Di Patupa seksi kesehatan tado diurupi Puskesmas Setiabudi kegiatan vaksinasi polio naparjolo di anak na baru sorang 1 tahun. Ima di hari Minggu 10 Agustus 2024 dung sidung parmingguan Manogoton bertempat di klinik Bethesda. Molo adong sukun-sukun boima tajol informasi sian narah hubung na adong di lembar acara tahun. Sian Dewan Marturia kegiatan rutin masuk tu Warnasari. Mengurupi program pemerintah ta ima program Go Green manang mengurangi penggunaan harotas. Di Parade Huriata do warta jemaat cetak khusus tulansia. Turuas nau poso boima diunduh sian barcode na adong di jolo di pitu gerejata. Guarni ruas na marsahit di Jabu boima tajaha di warta naung di Parade di Hita. Saitu hatta mana pamalupon akadongata na marsahiti. Parhalado ni Huria pasahaton selamat ulang tahun. Tusude ruas nomor ulang tahun di Bagasan Mingguon. Di tangan Siamun do gajang ni umur, jala di habirang na do hamoraon dohot hamuliaon. Poda tolu ayat 10 onom. Songonima tikting di Bagasan Mingguon. Aka tikting na sopola di Jahon na Mardomu tu parhepengon, panitia pembangunan, dohot kegiatan rutin boima tajaha di warta jemaat naung di Parade di Hita. Horasma. Kur napo sebulung diuduti sosialisasi sian seksi ama.
Horas, Oras. selama hari Minggu Madihita. Parjolo mahita mandok moliate tutup amata debata pardenggam basa di sasudei do holong di rohanan debata nama ngiring-ngiring do todita di pardalanan ningoluta siganopari boy hita horas jalan marahi pason. Kupata dahum madiriku ia guarhu Immanuel Hutapea nadileon kesempatan sebagai Ketua Retret AMA HKBP Sudirman Jakarta tahun 2024. Di tahun non tema retreta Ima AMA yang memberi dampak dengan subtema hendaklah AMA hidup dalam kasih, sederhana, terhormat, bijaksana, sehat dalam iman yang memberi buat keluarga, gereja, dan bangsa. Acara on tak laksana homa di hari Sabtu, hari Minggu di Pitu 1 September 2024, nomor lokasi di SGB Learning Center, Megamendung, Puncak. Dohot kontribusi peserta 300.000, songna boy madi transfer, songna adong di layar. Ia titik kumpulta berangkat mahita sia gereja di hari Sabtu pukul 7 pagi alandunga di persiapan panitia do bus berangkat siang gereja. Ria mahita mandohoti acarai tuhatama nama masuk-masuk moliate. Horas. Oras. Mari dimita sian bukuide nomor 617 huhut papungu pilihan sadaa dohot sadabi. Hidup
Dame ni debatana sumurung sian salu naroha. Ima na mga ramoti. Hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita manginang. Masuk mahita sonari tuhata ni debata. Nagebejamita di minggu tasadaron ima minggu na pasa 10 sadaun dung Trinitatis. Nah dibuat sian Efesus bidu 4 ayat 25 Rodi ayat 32. Efesus bidu 4 ayat 25 Rodi ayat 22 songonon ma didok disi. Di baheni boloko kamu magabusi. Hatau kamu ma nasitong ganup tudongan na. Ay ruas do hita sama hita. Ia tarima samu unang mardosa. Unang masanga mate mata niari so mitop rimas muna. Unang pasiatamu si bulisi. Nang manakoi, unang be manako. Mula ulahon maibana. Tangan nai ma sumarihon nguluna asa adong leonon na tu na hurangan. Unang maruar hata na busuk siyan pamangan muna. Naing mah nadinggan na tao padinggaton na humurang. Asa dapotan uli na ubegesa. Jala unang maarsaki hamu to di parbadia ni debata nang di sahapon tu hamu tu hari haluani. Do masya kamu nasa riting ni roha dohot muruk dohot rimas nang hata songgak-songgak dot icak-icak songoni nasa hajahaton. Alegabe nabasar mahamu sama hamu maka para si roha masih sisan dosa mahamu songon panisa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus. Ido saat na amu kadongan na hinaholongan hata ni debata maju hita sesuai tu topik minggu di bagasan sadarion ima ngolu na baru di bagasan Kristus. Kalau dalam bahasa Indonesia hidup baru dalam Kristus. Amu kadongan na hinaholongan menjadi umat yang baru tidaklah selamanya mudah dan mulus. Terlebih umat atau manusia yang sudah biasa hidup dengan aturan dan cara hidupnya sendiri. Tetapi kemudian ada perubahan aturan yang baru sebagai cara hidup yang benar, tertib dan teratur. Saya percaya itu sulit sekali untuk dilakukan. Jikalau kita mau jujur sebenarnya melupakan begitu saja kebiasaan yang lama yang telah kita hidupin itu enggak mudah. Ngasomal hita ngolu nalilingi di pai baru kita berubah mau deh. Melupakan kebiasaan yang buruk menjadi kebiasaan yang baik itu tidak mudah. Tetapi saya juga harus mau katakan, marhiti hata ni debata borhat hita, sian hata ni debata dohono kuduti hita. Sekalipun itu tidak mudah dan tidak gampang, tapi bukan berarti itu mustahil untuk kita lakukan. Kuncinya olah sadado, ima di rohata, itu kuncinya ada di hati kita. Perubahan pertobatan itu dapat dilakukan asal kita menyadari di mana sebenarnya posisi kita. Di bagasan haholo mudo hita, manang nunga masuk kita di bagasan hati urun gitu. Taringo tahu tuh hatan di si Martin Luther mandoko songonokan setiap orang Kristen. Martin Luther katakan bahwa setiap hari orang Kristen harus mengalami pertobatan. Sanga do suku-suku diau bahasa do tahi adong statement ni Martin Luther mandokon setiap hari halak Kristen ikon pauban roha. Apa nga bertobat hita nunga tajakon Kristus di bagasan nguluta asabu hita perjambar di surga aduan. Alai na dimaksud si Martin Luther di si ganup hari setiap halak Kristen ikon mengalami pauban roha, setiap orang Kristen setiap hari mengalami pertobatan. Maksud Martin Luther di sana bahwa setiap hari kita terus diperbarui dari kebiasaan buruk kita, dari dosa, manada musahita, madabu musahita dosa, muba musahita, begitu. Begitulah proses kehidupan partodiota. Jadi setiap hari kita harus mengalami perubahan. Nah tapi di dokon unang margabus mungkin bui meh di bagasan saminggu, 2 minggu, sebulan manang, setahun. Beta na tau narong nga margabus musay mana.
Itulah yang dikatakan proses pembentukan partodion halak Kristen. Bahwa ternyata memang benar setiap hari kita harus mengalami perubahan. Jala memang ikon adong do di bagasan roh hata manginang yang lama kita tinggalkan dan yang baru itu kita hidupi. Maul muludang rade dirita. Sada nai. Maul dua dong perubahan di nguluta apalagi ngulu partodion saliling hitam merasa dosa na taulani setong. Artinya saya mau katakan begini dengan bahasa yang sederhana. Perubahan ke arah yang lebih baik, hidup yang berkenan di hati Tuhan itu sulit sekali terjadi perubahan itu selama kita menyadari bahwa apa yang sedang kita lakukan itu bukan dosa. Tetapi selama kita mengatakan itu benar, maka kita akan terus di situ aja gitu. Maul salilingdang sadar hita di dosa nata ulahon. Kadangkala memang begitu emang kalau kita mau jujur. Ternyata ketika kehidupan bangsa Israel pesongoni. Sebenarnya tujuan Allah menyuruh Musa untuk mengeluarkan bangsa Israel supaya mereka keluar dari perbudakan penderitaan. Kan gitu. Tetapi ketika hanya itu jamita di minggu nah lewat. Olan ala naswadong akasegu manang daging. La idokon bangsa Israel hado teh. Tinggot itu dope saya pikir masih segar dalam ingatan kita khotbah minggu yang lalu. Tumagonan mak mula kami Musa itu tanah Mesir. Nang pe menderita kami diperbudak. Ali idon nabi dosi jagal. Butuh kami mangalang jagal do roti nina. Umat Israel lebih memilih untuk makan makanan yang enak, daging. Sekalipun mereka menderita diperbudak di Mesir. Mulu tatari tu partodion. Si patah adong dohala dan sudete. Lebih bagus hidup menikmati dosa, keinginan, kesenangan dunia ini. Sekalipun dia diperbudak dengan dosa. Gitu. Ini yang manginang marite teks jamita di bigu sadarion tarjodo hita sekali lagi. Ne baru mengulu di bagasan ne baru. Paulus mengimbau ruas na adong di Efesus manang di Turki modern. Asa manguluhon, mangulahon gerakan moral sian naliling tu ne baru, sian haholomon tu hatiuron dari kegelapan kepada terang, sian haoton tu habisukon dari kebodohan menjadi orang yang memiliki hikmat, sian danak tu akan dewasa. Sifat moral, tingkah laku yang seperti anak-anak berubah kepada yang dewasa gitu. Tadiko nih, bolokku nih, unang be. Saya terlalu yakin seiring berjalannya waktu setiap kita menginginkan perubahan. Setiap hita, ia nakotai pia kasih kola minggui, tatanyakon asa gabi remaja, dungi lam dewasa gitu. Kita tidak mau mereka hanya seperti itu. Ununga pengalaman kita lau ngata alamin. Ido umben didok si Paulus di Efesus bidu 4 ayat 24. Jala soluko kamu majol manai baru natinopa sumantu debata di bagasan hati goran dohot hapolinon nama rasitongan. Bahasa Indonesia karena itu kenakanlah manusia yang baru. Kenakanlah manusia baru yang diciptakan menurut sesuai tulomoni rohani debata menurut kehendak Allah. Suku-sukun. Bahasa di jauh halak Kristen mangulu di bagasan ngulu ne baru di bagasan Kristus. Alusna ala nunga mati Kristus sumokop sudi dosata. Esa sitong na jabar ta ahado teh api naroko. Sa sitong na molo mate hita duan api naroko do bagieta uhum ala ni dosata. Ale dang api naroko behita. Molo mate hita duan dang tu api naroko ale tu surga ma ala nga mate Kristus sumokop dosata. Kan ido atong molo nunga di jalohodo porsedo ho Kristus makokop dosa gabi perjambar ho di haluaon sogot ro di saling liling na dang dia pinaroko atong saliling mangulu ho di portibion jabarmu ulaonmu tugasmu ikon mangulu di bagasan Kristus gitu. Molo mangulu di bagasan Kristus berarti mangulu ho bartukatan di debata gitu di bagasan hasitongan di bagasan hapolinon nang besay ulo hita diperbudak si bulisi. Unang besa yolo hita mangului akap tahi-tahi ni si bulis. Idumben di dok si Paulus tuh hakarus nadong di Korintus di 2 Korintus bidu 5 ayat 17 asa mulu di bagasan Kristus halak natinopan na baru may nung ngasal pong pangalaho na rubi gabi na baru
Barang siapa ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu dan yang baru sudah datang. Persoalannya kita mau enggak ya kita. Sanari mula tu hita, ulu du hita di pai baru. Atau mulu di jodoh hita asa bui gabe mangulu di bagasan ngulu na baru songo dia magulu na baru di bagasan Kristus. Mariti turpokon adong catatan di hami na perjolo sada. Mangulu na baru di bagasan Kristus na perjolo. Bolok ko kamu ma gabusi. Hatahon ma na sitong. Ganuk tu dongan na ruas do hita sama hita. Bolok ko kamu ma gabusi hatahon ma na sitong. Di paingot ita manginang. Unang ita saya belum marata gabus. Molo di do kalak bata jepek do pak ni gabus nina. Ya dong pengalaman halak namar gabus. Molo di do kon jepek do pak ni bagus. Sadatiki diwe ama. Idok kesongonon. Inang dang bui hami di ulo nida. Ala dong acara arisan di keluarga sian inang songoni. Jadi dang bui hami nauli gitu. Hape dang sedeliling naik masuk macarai. Rodo inang. Bah, ai sidu inang yan, naking dokon. Dang bui ni nala na dong acara arisan irasin inangi. Hape di sidu iba inangi. Tarida usukun. Nah suadung dua caramu nasa derun arisan nggak ada inangnya saya. Nah marga busope yang manginang ikon malo do hape. Manguludu sampai ikon malo asal nang itor hatup tarbo to. Un mabukti na kan. Itor tarbo to. Ikon malo do teh buat do teh inang ido. Ido teh buat do napa sebelum ikon malo do kan. Ido. Memang pas mabahala bataki pistar pak. Jepek do pak ni, sido. Natari dong aku sian Batam mengirim satu buku, tertarik nggak buku ini, Nina? Jadi duduk di sini bahwa berani untuk tidak disuka dan suarakan kebenaran begitu. Jadi hudokon, bui mah ikirim hera-hera 140 ribu Nina, termasuk murah mah ya, mulai mamereng buku na berkualitas sih. Tapi saya pikir salah satu hidup di dalam hidup yang baru itu berani untuk tidak disuka gitu. Napa duahon mangulu di bagasan, ngulu ne baru di bagasan Kristus napa duahon marite turpukon di paingot, molo tari mas pehonin nak muru ko unang mardosa. Mulu na muru ko boy do muru, sudah do halak na muru, maaf. Ketika kami belajar maka semua saya pikir kita mengakui kalau orang yang tidak pernah marah berarti tidak normal. Maka salah satu membuktikan bahwa seseorang normal dia punya emosi dan dia pernah marah. Ola non dipaingo tu hita. Unang mardusa ho mulutung tarimas. Kita belajar dari pengalaman Kristus, Yesus tiki muruk ibana. Joro ni debata dipakai gabi par tiga-tiga isikan. Bertiga-tiga sudah dibayar sih. Sapala muru debata ibuka langsung capak koni mana iparser ibana sudah habis. Ini adalah rumah Bapakku, rumah doa ni mana. Dan peduli marser si sudah ketiga-tiga laos hepeng ni halakipe mertiga-tiga si muru ibana. Ala dipastihon Alkitab mengatakan. Songonipe emosi laos muru ni Tuhan Yesus ujui. Alana sositong kan itu ale dang adong keluar sian pamangan nana buruk dang mardosa ibana itu dipaing waktu ita setebi jangan kata-kata kotor maki-maki ngadong itu setebi kata-kata binatang nggak usah marah aja silakan aja gitu ale unang adong keluar sian pamangan akan namake-make jala dipaingot molotung pesanga muru kita. Unang sanga mata niari so mitup rimasta. Jangan lama-lama. Bisa nggak kita mengakui yang menginang? Yang mengampuni ini kan sulit sekali kan, Mauldo kan? Maul. Kita disakiti, kita difitnah, Mauldo ale paling tidak sian hajol madu ate. Berangkat sian hajol mata melau sipata Mauldo pehita mengampuni setebi dihita. Minimal si pamangata. Mungkin cooling down.
Gitu. Daripada kita bicara terus kita katakan kita maki-maki gitu. Allah dang mau mengampuni itu. Tapi saya terlalu yakin bahwa proses waktu semua itu akan bisa gitu. Daripada terus sugut minggu bulan depan terus gitu. Tapi homeschooling don ada saatnya penting. Napa toluhon manguli di bagasan ngulu ne baru manginang unang pasiat hamu sibulis. Kalau dalam bahasa Indonesia dikatakan jangan beri kesempatan kepada sibolis. Jujur kita manginang mulu tahu lau dosa tanpa kita sadari. Na tahu loi dosa sitong na sibolis. Mulu dang tahu loi bana. Dang tahu lau dosa. Na taleon do kesempatan tu sibolis mangula di bagasan nguluta. Unang pasiat sibolis ini nadisi. Tat balikon ale pasiat mah Yesus di bagasan roham. Ido edeta tolu sia dua ya. Sai pasiat Tuhan Yesus tu bagasan rohami. Sai mai ma Yesus bege panuktuk nai. Sai pasiat Tuhan Yesus jakon itu rohami. Nungatiki parasian sotung jolo salpui. Sotung jolo salpu. Sebelum terlambat jangan keraskan hatimu. Amanginang hidup matinya kita adalah di tangan Tuhan. Esunata boto ti kita beta na sa dirodo tos hosata di baujuk di batadang taboto. Beta na sugut do dang taboto. Bicon. Bicon dulen de batado petu hita kesempatan ido nungatiki parasian sotung jolo salpui nena. Pasiat ma Jesus di bagasan roham. Tapaloas ibana na mga raja hita manuktuk hita tinggil hita isi. Napapaton siyan teks jami taon. Akado na di pangido ngulo ne baru napapaton nang manako yan unang be manako. Mulut ngadong pesia kita na saya ulo manako na mabuat na sebagian na di pasoma. Unang be manako nina. Yang mencuri jangan lagi mencuri, baiklah ia bekerja keras dengan tangannya sendiri. Mulu mangulah ho kalau kau bekerja adong madiho, adong madi ibana. Mulu adong diho di ibana dang manako beho. Jalan mulutung pelam di pasu-pasu ahana diulah ho, boy tong hoga bihabaran di pasu-pasu tuhala. Setabi dihita. Kita harus jujur, berapa orang kita yang ada di tempat ini dari segi materi kita nggak semua sama. Adong do di palos di bata terus yang segi odeng. Akasinamot lam tamba. Semakin matua ibana di hatuan na pelam tamba do hartana. Adong do nasongoni. Ale adong do na biasa-biasa. Ale mulu mangula hita adong di hita. Pay matiki roti kita asa gaboy gaboran pasu-pasa. Mangula mak gitu. Aso nang manako. Raja Salomo di bagasan tangyang na ahado tehe. Ale Tuhan. Unang leo dia hamoraon. Asaw nang gitsang rohaku huparsoada ho ninna. Ale unang leo tua hapugusan. Asaw nang manakko asaw unang hubuat na subagyaku. Paluas ma aubuy menikmati aka pasu-pasu na dilo di bata. Jangan berikan aku kemiskinan supaya aku tidak mencuri dan tidak mengambil bagianku. Jangan beri aku kekayaan supaya aku tidak sombong dan tidak melupakan Tuhan. Tapi biarkanlah aku menikmati apa yang menjadi bagianku. Mangula. Selanjutnya napa limahon mulu nai baru ima. Unang maruar hata busuk sian pamangan na. Hata busuk. Hata nadinggan mak. Mulu mandok hata murah do. Gampang. Mungkin ala so manggarari. Ale pikiri jo. Pikiri jo sebelum tidok hata. Jolo didil bibir baru didok hata nanin na ido. Asa las jalanang mambain tersinggung. Ale pastikan. Sapala didok koko hatam perjuangkan. Pastikan bahwa itu benar. Dan pertanggungjawabkan gitu. Nah tapi dan sudi halak bui majalo hatai. Kalau benar. Hitam sifatan nasipata mabiar do hita sugu rohani halak mamera kita nasipata mabiar do hita dang dipakulingi.
Sipata biar hita dang lomo rohana mamere kita. HP mau berangkat hita sian hatani debata. Tauji majo mulai tubuh Tuhan Yesus. Satu nako ibana tu surgo. Tinggal pay mahon haron Tuhan Yesus mahita. Usuk ko majo tu hita. Piga halak mak. Piga halak mah. Naman jalo hasitongan majalo Jesus. Godang ado naman dokon pasti lakon ini nak. Tapi dia berani untuk dengan hal yang demikian gitu. Alai hita pe mangulu dang sian hatane kaluar. Amanginang hita mangulu dang sian hatana haruar sian pamangani halak daung. Ale au hamu hita terus do tetap mangulu do hita sian hatana kaluar sian pamangani debata. Setiap orang hidup karena apa dibentuk di proses dan sian hatani debata. Idomben didok simboliskan mengucun di Yesus. Jikalau engkau benar anak Allah, jadikanlah batu itu menjadi roti. Diucuni simbolis Tuhan Yesus. Ale Yesus tiki iman dok. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya setiap orang tidak hanya hidup dari roti saja, tapi dari setiap perkataan yang keluar dari mulut Allah, yaitu firman Tuhan. Kadangkala kita terganggu dengan perkataan orang. Idomben didokong edenia kasih kola minggu. Hati-hati gunakan. Sanga dope hamu napa sebulung ede. Sanga dope teh. Sanga. Mula kena tutu na bilang sanga bete. O sanga dope iyo. Bah ngeliling berarti dia teh. Bah melate mah tua ka guru sekolah minggu na julu. Mula na julu. Aru ka hamu satebi kena tutu na mi sanga dope kan itu berarti ngamoding be guru sekolah minggu mengajar dia teh. Iya. Hati-hati gunakan mulutmu, hati-hati gunakan mulutmu. Karena Bapa di surga selalu lihat ke bawah. Hati-hati gunakan mulutmu hidup. Unang tebu-tebu nama dokon. Nah nomor onompau nopon mangulu di bagasan habarun di bagasan Kristus. Unang arsaki hamu tot di perbadian di debata. Kalau bahasa Indonesia gini manginang unang arsaki hamu tot di perbadian di debata bahasa Indonesia. Jangan mendukakan Roh Kudus yang ada di dalam hatimu. Amanginang dung nako Jesus tu surgo dakola songuni nako ibana itadikon hita kana porsea di portibion ala di dokdo di Johannes bidu saplopati adong do huli oto di perbadia tu hamu nama ngapuli hamu napai ngoto kamu nama ngalo kamu gogo nina aha mai to di perbadia to di porbadia do na di leon Jesus mian di bagasan rohata ido umben didok di Efesus bidu sada 10 tolu ketika engkau percaya maka engkau dimeteraikan dengan Roh Kudus gitu disapon to di porbadia nina jadi nama ngulu di bagasan hita nama ngula di bagasan rohata ise do to di porbadia ya do kamu manako ai hodo na manako daung ya do kamu ise adong na pengalaman manako. Ada orang mati otik-otik pedang pala boy. Ay buama pengalaman do bah. Ayaw pe ya do. Kau yang ngambil itu ndes sendiri nama ada enggak gitu. Ugut sambil tangis sawa pe audo membuat hepeng nak. Itu. Mergabu sita kan itu. Ya do kan? Ya matong hita idang jol mah hita melodak ya margabus. Idong dang polo mai hita ay proses do na mangulon. Itu. Ale tarasa kedua manginang mulu margabus hita, mulu manako hita, itu taratok kejetuk kan? Hodoi kan gitu. Manang sebelum manako buat unang, buat. Ya ada sangoni? Oh ya melate mak. Ya pengalaman itu. Neng dohonoku melate maniku berarti memang tohodo mangula to di perbadia. Ima contohna pengalaman. Memang to di perbadia do napai ngoto kita. Hubua mah, dangadong hepeku, bah, ayarong dompet, dangadong mamereng. Hubua makan ido, bapak, tadokon muse, pasu-pasu nina hita. Neng manako hita pasu-pasu ladong kesempatan. Dunga dong mendokon, unang. Nama nako di unang. Buat teh gitu. Tabuat, unang tabuat ido. Ale akhirnya ke gabi tabuat kan, gabi tatako kan? Ido. So mangula doto di perbadia di si. Bado inang El Sadai. Naso mangula doto di perbadia di simol sapala tatako yakirna gabi lasruhat na mampu hita manako. Naso mangula doto di perbadia. Mangula
mangula do to diperbadia. Nang pe akhirnya gabi unang margabus so gabi margabus. Unang tako gabi tatako. Dang na so mangula to diperbadia. Alay hita do na manolak suara nito di ido. Di dia tahe opat dua opati suara nito di suara nitondi nitu hatai jot di laosi ditulakoi on di mana saya tanda jayamu pau baroham dapoton Tuhanmu sise sadosa. Dok di si naking unang arsaki hamu to di perbadia asal nang taharsaki to di perbadia nama kuling di bagasan dirita ido tangihon suara nito di unang sejot-jot di lausiho di tulako ini na etung tatada majiata nina doa aha majiata tai setada jam tapa uba marohata Yesus ma namian tapasya di bagasan rohata. Ani amanginang molo margabu sita, molo dang buita rajai dirita, ruar hatana bisuk, sian pamangata manako hita satabi, termasuk satabi dia mamanginang, apalagi zaman sekarang. Ini termasuk juga kepada para pemuda. Apalagi nasadun. Zaman sekarang alani canggih nasonari. Dana pe buido almuladong kuota data bui sudebe apalagi na mga lakup na berjina tapadawi lungudo perasaan si patay malo konseling dakudokon di Sudirmanon isi hasana ni ketika kita konseling pernikahan apa setewi ngadang badiabi udah rusak karena tidak lagi menjaga kekudusan tubuh. Mangulu mahita di bagasan ngulunay baru. Jaga kekudusan tubuh kita. Ido umbayan di dok si Paulus ongono do ba. Denggado muludang manguli sa dabawan nina. Ale marningot. Dosa percabulan. Lebih baiklah seorang laki-laki mengambil istrinya, seorang istri mengambil suaminya. Neng dohonor si Paulus asa mangulu di bagasan ngulunay baru. Dang tah arsa kita diperbadia di bagasan nguluta menjaga kekudusan. Terlum ya ka iya nakotai ido imban mulutung loja pehita manginang maparaton akaya nakotai termasuk aka sekolah minggu aka remaja akaya nakotai mana-mana tapareteon ayah haduna dibukai handphone itu mabiar itu supaya belajar menjaga kekudusan asa mangulu di bagasan ngulune baru pertobatan harus diakui dengan jujur. Molo nunga somal terus tabu mangulo dosa, maul doi berubah. Tetapi sekali lagi saya katakan nang pe maul, tapi tidak berarti mustahil untuk bisa berubah. Alanima unang saya tahu lu si bolis mengatur nguluta. Sebaliknya tapaluas ma debatatai mengatur ngulutan. Napa pituhon ngulu na baru di bagasan Kristus dipangido tu hita asa daw maakariting ni roha akarimas akahata icak-icak kepahitan kegeraman kegaduan fitnah daw mai nang saya difitnah dongan kita kan sudah terus kita baca-baca apalagi sekarang mesos-mesos kita sudah terlalu sering mendengar silahkan kau mau naik sampai kemanapun nak kok peho tu gijang ale unang debu hondonganmu. Naing manang songo dia pe caram asalas rohani donganmu asa bui hoding ganido ale unang fitnah donganmu. Maul dui. Itu raha manang kunta gulut. Kadangkala kita bangga kalau kita mampu menjatuhkan orang lain. Kadangkala kita bangga kalau kita melihat orang lain dibenci. Kadangkala kita mampu. Babada-badaun. Dangulu di bagasan ngulune baru dono kudu tu hitam marite hatani di bata. Marilah kita berubah gitu. Asalah rohani di bata. Saya do hudokon. Ayo do neng rohita tu gereja neng pajupang do di bata. Dia do di bata dia do kan gitu. Nu ngapa jupang hita do di bata sian muka gereja naking
marede hita martangiang hita tatangion hatan di debata lasta jalo manon pasu-pasu sian debata mulai ita bagasan dame ikon boy hita tado kono nga pajupang hita doho debata ido umbay namanginang songon ede buku 10 alui uka bahal na umuli bagas ni debataki. Rumah Tuhan, gerbangnya, pintunya sudah terbuka, masuklah dan duduklah diam, persiapkan dirimu. Lau pajupako doho debata. Aso nang parusua. Dipanggil dotu hita sederhana mariti turpukon. Sian ayat 25 rodi ayat 32 mang molo sian au bereng. Na dipanggil do disi emal adong ma transformasi. Perubahan. Jika kita ingin mengalami perubahan ke arah yang lebih baik, percaya yang saya katakan, mari kita sama-sama memulai dari diri kita. Kadangkala pemerintah ya semua lah maaf, aka jalan-jalan dewan mau pemimpin di negara, contoh pemerintah misalnya calon presiden periode 2000 ini 2000 sampai sekian gitu. Perubahan yang terjadi Indonesia harus seperti ini, Indonesia harus sekarang yang lebih baik. Masyarakat harus sejahtera dan semua perubahan-perubahan gitu. Kita tuntut itu bahwa pemimpin negara kita, pemimpin pemerintah kita untuk mengalami perubahan ke arah yang lebih baik. Tapi saya pastikan jangan tuntut perubahan itu yang dikerjakan. Indonesia akan berubah ke arah yang lebih baik jikalau kita sepakat semua masyarakat Indonesia memulai perubahan itu dari diri kita masing-masing. Perubahan itu akan terjadi di pemerintah kita ini jika setiap masyarakat Indonesia menyadari dirinya dan siap untuk diubah ke arah yang lebih baik, termasuk di gereja. Alana kota duhi tahun, 60 tahun mah tahunon umur ni huriata, gudong aka perubahan. Ala di kota don murah hitam majalo perubahan tu arah nadinggan. Sipata, dan apalah sudi. Di sada-sada huria di hutan Moldo mengalami perubahan. Gereja juga sulit kadang kala mengalami perubahan, transformasi. Sulit sekali kita menerima itu, mengatakan selalu, anu nggak somal. Sianda jolo nggak somal kami. Bahasa diubah. Sianda jolo nggak songono kami, gitu. Nggak somal, HP nasomalon. Nasomal. Jadi mulon nggak somal, dipaubah maul, gitu. Jadi akhirnya gini, karena sudah biasa, maka diubah nggak bisa. Jadi artinya sering jadi seperti gini ya Manginang. Kita selalu membenarkan yang biasa. Karena sudah biasa, jadi kita benarkan yang biasa itu. Tidak membiasakan yang benar. Dakku dokon dihita. Sebagian adong dohurian nasongone gitu. Salinai udokon, alana di kota dohita apalagi Sudirman. Perubahan-perubahan, apapun itu kita siap gitu. Untuk menjawab perkembangan zaman. Ale sipata dong duna songoni. Gabi nasomali do nasitong, dang nasitongi gabi di pasomal begitu. Apalagi kok udah menyangkut diri, tanda kutip. Merugikan diri, maul dui. Merugikan dirinya maul. Aru fisik tapi mengalami perubahan dua teh. Sadlinai songonaking PC, dana, remaja, naposo, orang tua, lansia, perubahan terjadi. Gitu. Jadi kita juga harus mengalami perubahan. Apalau tiknaya teh Manginang, walau mungkin khotbah ini tidak enak didengar, karena mungkin menegur kebiasaan buruk kita. Tetapi terimalah, tajalo mak hatani debaton yang akan mengubah hidup kita. Jangan tuntut perubahan dari orang lain. Tetapi mulailah dari setiap diri masing-masing. Saya tutup dengan 1 Korintus pasal yang ke-13 ayat yang ke-11 bahasa Batak. Saliling dakdana kau, danak pakateoku, danak paroaku, danak pikiraku, alai disitang au hubolokon pangalaho na danaki. Paulus katakan dalam 1 Korintus 13 ayat yang 11, ketika aku anak-anak, maka perkataanku pun kayak anak-anak, hatiku, pikiranku kayak anak-anak, gitu. Sikapku kayak anak-anak. Tetapi setelah aku dewasa, sifat kekanak-kanakan aku tinggalkan karena aku telah dewasa. Karena itu cara berpikir, berbicara, bertindak, bersikap, gitu. Unang gabe hera dana kita. Songon hatani debata tu ruas na adong di Heber.
Ditinjau dari segi waktu sudah sepatutnya engkau menjadi guru, teladan. Tetapi waktu sudah terus bertambah, kau tidak bisa menjadi guru dan teladan karena pikiranmu, perkataanmu selalu kanak-kanak. Alania manginang, margugu mahita, sudah hita dah, sudah. Setiap hari dipargugui di bata mahita atau di perbadia mana mangula di bagasa dirita, asi rohana mamereng nguluta perdalanan ni ngulutaon di baru mak nguluta di bagasan Kristus. Asa molo manang sia dililing naipe palawasan di bata hita mangulu di portibion nang pegudang aka hamolon aka tantangan margugu mak itu manang sia diling naipe manang sia dililing naik ta paluas ma di bata mangatur perdalanan nguluta ayo malodo hiwana mangatur nguluta daripada hita sendiri. Amin. Matang yang mahita. Bapa dalam Kristus Yesus anak Allah yang tunggal. Beberapa ribu tahun yang lalu engkau telah menderita mati dan akhirnya bangkit membuktikan bahwa pengorbananmu di kayu salib cukup untuk menyelesaikan dosa kami. Hidup bersama dengan engkau di sorga untuk selama-lamanya sudahlah menjadi bagian kami yang percaya dan setia sampai akhir. Utang kami sudah dibayar. Karena dosa itu tidak lagi memperbudak kami. Engkau sudah menyelesaikan karya Kristus di kayu salib. Tetapi karena belas kasihan Tuhan, asini roham dope napaloso kami mangulu di porti bionate ali Tuhan, manang sadia liling naipe. Pargugui hami, urupi hami, asa mangulu hami mangulu di bagasan baru di bagasan Kristus. Asa mulu di loko pe hami gacang di umur di porti bion las marohani di bata. Mangula ulon nami obar tolomo ni roham. Sadar dohami le Tuhan terbatas dohami. Gale dohami. Sipata madabu dohami tu dosa. Idumben sejot rohami tu adopanmu. Asaho na mangalan gogo tuhami. Asaho na baubahon rohanami. Asabuya le Tuhan marparbuing ulo nami on ima pasangapon debata. Pasu-pasu sudi nang aka ruas ni Huriam, HKBP Sudirman Jakarta, mulai aka iyan ako nami aka na sikola minggu, aka remaja na poso, aka na toras sudi aka lansia di pasu-pasu de bata, aka pangula di pasu-pasu de bata, len magacang ni umur hai pason las ni roha, na tetap masyiho lau mandangihon suara mia le Tuhan. Asa boy hami di baru di bagasan Kristus, pasu-pasu setiap rumah tangga, pasu-pasu parkarejon na posisi manang jabatan na di pemerintah manang di dia pasu-pasu Tuhan. Akan alam di pasu-pasu di bata aka sinamot aka odeng buy man yan Tuhan. Gabi habaran di pasu-pasu tu aka nahahurangan termasuk nantong tu Huriam. Ale Tuhan melutung adong pe namar sait. Jama pamatang nasida akan na off nami dirawat di rumah sakit akan na dijabu na terus bergumul. Berjuang mangalo penderitaan alani Said unang paluas mandili asima roham tatap nasida nang pedi bagasan partangisan nasida ganupari manaon akan naacit pargugui asa sahat tujung nilakkan nasida mergugu nasida Tuhan sahat matulabungmu alay mulo di palosodo penasida gacang umur seseha ma pasu-pasu nasa si panganon nasa si inumon asalam tu sehat na sa detik kiboy hami marsaur dohoto rap di tonga-tonga ni Huriam. Pasu-pasu ng pendidikan akayan ako nami boy selesai tepat waktu dang gabi partuktukan nanunga sahay kar sikolana boy manian dapat parkarejon sesuai dengan tu potensina. Aka ianakon do buru ni Huriami na swadong do perokap ni todina nang pe umur nunga bertambah Tuhan mula dong do saka musian mulana. Marhasotun do nasida le nomu do le Tuhan rokap nito ditu nasida asa marlopolob jalalas rohan nasida adong do le Tuhan nang akar ruas ni Huriam nanunga di pasu-pasu di debata di bagasan pardongan Saripion aledang adong do peda dana di nasida pasu-pasu hubungan cinta kasih suami dan istri asa boy ma Tuhan adong dak dana gabi marlopolob las rohan nasida sikop las ni rohan nasida di rumah tangga nasida. Pasu-pasu maali Tuhan nang sude aka proses pembangunan secara fisik. Las rohan nami hampir setahun kami boy marsaur doto oleh Tuhan di bagasan parminggo di lantai tulun. Ope alani asini roham do
Sudi akadana parhepeng untuk pembangunan nasian di bata marhite halak nanunga di paradi di bata marsakap dohami marhite panitia pembangunan. Lapasiko pun aka pembangunan di lantai 2 lanan asing nale Tuhan. Ope Tuhan terbatas dohami. Ola nondo na huwa porsehami ulau ni di batadon. Sa palanunga di batadon na mamulai mamuka. Los di batadon na paujukun satu salut na sae. Sikop di paradi di bata hepengi danai. Akaise Tuhan daku boto kami. Buat carana daku boto kami. Adigan daku boto kami. Mangula do debata di tonga-tonga ni huriam. Idu na huwa porsay kami. Atong ulo kami ma ahan nagabi bagian nami. Pargugoy kami sudi akan apo sa makapangula. Asabuy ham mangula obar tu hatami. Seha mahami gajang maumur nami. Uduk mahami mangula kon lomo ni rohani debata. Nangpe si pata. Akuan nami doa dong akahamaolon si pata kaparukilon aledang sadiay martibakon aka penderitaan nanunga dia alami Jesus uji di portibi. Atau ngale Tuhan sudema aka program demi program na soboy hugari hami sada persada di tonga-tonga ni huria maka BP Sudirman Jakarta mardalan madok denggan Om Bartolomo ni roham absa marsanga po. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Marende mahita sian buku ede nomor 443 Uhud tapapungu peliata. Di dulu buku las rohaki Jumolo Jesus siluami Pangiringonmu tolongui Mangala dosa nang rohaki Tabari tahun hulung naik di dia Tuhan tuduh suni tuk manubahi tang lobida sasada Yesus pinujima
Yesus diho sonang rohaku tarapul do mian dia bain hatani pai madas au tulambung mi tambari tahun holong nai di dia Tuhan tujuh sudi tuk mandupai terlebih dah sasada Yesus pinujima. Yesus na punaa songgok damina biar ulau tari pargogo ngolunai nasa dosaku nong sai doi tabari tahon holong nai di dia Tuhan tuduh sudi tuk mandupai terlebih dah sasada Yesus pinujima. Ngoluku las romaki cumolo Yesus siluami pangiringonmu tolongui mangabun dosa nangko hati kabarentahan hundai tuk manubahi terlebih dah sasada Yesus pinujima.
tatangnya kon mapeleata. Ali di bata manami na di Banua Gijang. Hodo haroran di saluhut silen na dinggan. Dohot nasa uli basah na maliutus. Upas atami masyan na nilun mi tuhami pilir nami tuho. Sejalo may gabiwap na husus di julum. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asa huparasya kami pilenon. Pati bulhon harajon mo dito nga tongan di huriam doho di pordibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam hutadahami godang di sileleon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon ito dirodi pamataku o sa dohot gogoki rodi saluhut hartaku upasahat bituhon naso usakon tudo. Aliaman namin na di Banua Gijang, sa pinarbadi ang magwarmo, sa Roma harajon mo, sa saut malumaniroham di Banua Tongon, songo na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se samadusa nami son panisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to giyon to pangunjunan. Palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de bata maho. Di sondakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di parsauron ma damena tutodim. Tes satu. Di hamuama nami na nami ruas nihuria Nasian Week Jakarta Timur alat udutat tadu acarata pertanyaan Week Jakarta Timur asaria mahita salhutna madohoti unang pitor mulak hita marpungu mahita di gedung Salomo.
solat nari berpangi doa kami dihamu amanami nanami ruas nihuria HKBP Nasian Week Jakarta Timur asa tauduti acara pertengahan week di Gedung Salomo. Mulai tema Tuhan teman-teman masuk-masuk.